hpu nga labau lam hpe hkam madat la na ten bai du wa maga nga sai hte rau, dai ni na lamang hta, Japan majan ngu dai hpang, kalum ban jau ni, sasana magam lam hta shachyen shaja sa wa ai lam hte seng nna hkam madat la lu na ga ai. Nu wa hpunau ni, hpyen majan a majaw hkrat sum mat wa ai lam ni law law nga ai rai tim, sharin la lu ai lam ni mung law law rai nga ai. Wa Sara Daw U Sha gaw, byin mat wa ai lam ni mahkra hpe gumhpawn yu nhtawm e, mai kaja ai hku mu mada hkap la nga ai. Shing rai, shawng lam a matu tau nau lajang sa wa ai shaloi, Wa Sara Daw gaw, na a prat hta awng dang ai lam 40 mi sha nga ai rai tim, nang myit dik ra ndai. Nang tsing magang shakrin nga yang, akyu 40 mi sha pru ai zawn rai tim, myit dik nga u, hpa majaw nga jang, hpang de bungli galaw ai ni, ja kat gareng ai nsi nai si ni hpe shu la lu nna, pyaw na mara ai, nga nna shadum da nga ai. Matut nna Wa Sara Daw gaw, shawng lam magam bungli matut manoi shachyen shaja sa wa na matu, kalum ban jau ni a ginjaw de hpyi lajin da dai hte maren, jau nnan marai 12 tup mung bai du jat wa sai. Ndai jau ni hta na, jau Daniel Keyano ngu ai wa gaw, 1946 ning, September shata hta, Yangon mare kaba de du shang wa nna, Myanmar mungdan a lamu ga hta shawng na lagaw lahkam hpe jahkrat lu saga ai rai nga ai. Mungdan hte buga masha ni gaw, kabu gara shiga hkai na matu, anhte du sa wa ai jau ni hpe hkap tau nga ma ai, nga nna ka da nga mali ai re. Bai, gawgap lam hte shawng lam magam bungli ni shachyen sa wa na matu, jau ni hpe Wa Sara Daw U Sha gaw, sasana shagu de magam gun na matu, lit magam ni hpe hpra hpra garan masat shatsam ya lai wa sai rai nga ai. Majan a shawng kaw na du nga ai jau ni yawng, tinang ang ai sasana shagu de magam gun shakut nga lai wa masai re. Nnan du sa wa ai jau nnan ni hpe amyu sha ga sharin la na matu, lawu de na hte maren matsing jahkrat mat wa ai shaloi, Nalai mare kaw Sam ga, Tanghpre kaw jau Jawn Hau hte Jinghpaw ga ni hpe sharin la na matu, lajang mat wa sai. Shing rai, kalum ban jau ni, sasana magam shachyen shaja sa wa ai lam hta, buga masha ni a matu, wenyi lam yan sha n rai, hkumhkrang hkamja lam a matu mung, gade shakut shaja lai wa sai lam ni hpe mung, bai nhtang sumru yu mai nga mali ai re. Wa Sara Daw U Sha gaw, jau ni tinang a sasana ginra shara du wa ai hte, shara shagu tsi jaw gawk ni hpe lawan ai hku hpaw sa wa na matu, n-gun jaw matsun madun lai wa sai rai nga ai. Shing rai, shawng ningnan na kalum ban jau ni a tsi jaw gawk hpe lai wa sai 1938 ning hta, Nalai mare kaw hpaw hpang dat lu sai rai nga ai. Rai tim, dai ten na buga masha ni, Sana mungdan na tsi mawan ni hpe grai wa kamhpa ai lam n nga ai majaw, awng dang ai lam nau wa n nga ai hpe maram yu lu ma ai. Mungkan majan prat hta e buga masha ni a mahkrum madup machye machyang ni grau law htam wa ai hte, prat dep tsi mawan ni a mauhpa atsam ni hpe mung mu lu wa ma ai. Ga shadawn, galanggi ana hte maksang ana ni hpe tsi shamai ya lu ai, hkali mahkalawng, kanhkyeng ana hte wawhkyek ana ni hpe shamai ya lu ai lam hpe mu chye wa ma ai. Mungkan majan ngu dai hpang, 1946 ning hta, Nalai tsi rung hpe matut nna gawgap sa wa sai. Dai aten hta Nalai kaw magam gun nga ai Wa Jau Hpu Li hpe shama shatsang ai langai mi gaw, hkumhkrang lagaw lata bum ai htung ana byin nna, sa du tsi tsi ai Sam amyu sha ni rai nga ma ai. Ndai ana gaw, hpunau Sam amyu sha ni kaw grau law malawng byin ai lam chye lu ai. Hpa majaw nga jang, n-gu ni hpe grai hpraw hkra, htu gare jahpraw sha ai majaw, dai n-gu tum hta kap ai vitamin B dat ngu ai krin mat wa nhtawm e, byin ai re lam chye la lu masai. Shing rai, buga masha ni a matu hkumhkrang hkamja lam hpe jam jau jaw lu ai gaw, machyi makaw ana ahkya sha n re, aten ladaw katsi kahtet laja lana byin ai lam, du hkra ladaw hta hkan nna, kawa ai, sai chyup ai hkrung kanu ni hte matse labye, dusat dumyeng ni a majaw mung, hkumhkrang hpe du hkra machyi shangun lu nga ai lam ni hte seng nna, tsun shadum nhtawm, yu mada lai wa sai labau lam hpe madat la lu na ga ai. Ndai matse labye ni a jam jau jaw ai lam hte seng nna, kalang mi hta, Wa Jau Aw Brai a hpung masha, La Bau ngu ai wa, yi hkyen sa ai ten hta nhtu garang dung nga yang, shingdu de nna magwi langai mi htim sa wa nhtawm e, shi a shinglam hte pe hkun daram tsan ai shara de du hkra, magra dum mat wa ai da, madu jan jahtau marawn dat ai hte, ga de bai jahkrat kau dat nhtawm e, lagaw hte bai kabye kau nu ai. Shing rai, La Bau a nta de jau du ai ten, hkrit kajawng nga ai madu jan hte, htingbu htingbyen ni, La Bau a makau kaw gumjaw nga ma ai. La Bau a lagaw hpyi gawng sumpum taw nga ai wunma hpe, tsup ni hte ahkyen kayawp da ai hpe wa mu kajawng ma ai lam, gam garan ya let, ngam nga ai daw hpe du na lamang hta bai hkam madat la nga ga.